Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa iti panang silpo ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro kas Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Ala papagayam, kastoy ti surat ni pagayam tayo aminda. Ken ka Mang Bianong. Naawis mo to'y rikna ka nagsurat dito'y programa, ta kayat kumanmet nga ibinsa-binsa to'y parikot ko, mangmang tadreribok iti sigod natal na panunod ko. Ket bareng no matulungan nak no anyat aramidet, kastoy man nga raw ti Rogina, Mang Bianong. Nakitsyanda kagayam lakay? Ni, saan bakit? Apay nga rod nga da grocery si kusina. Indagas man ni Manang Terry itay. Ha? Apay ka nung indagas na ngay. Itud na kanon kada tayo. Ay ala, nakababain mo kan kwa na lakay. Kasta nga rod ti kunak, kahit nakano ti mangtad ka, nangabak iti bingo iti sentro. Iso barato na kano, dagiti groceries nga intad na. Anya? Kababain mo't no pagkadkadak. Tamang no, mabain ang jerik na. Kanayon nga minakasta. Mangmang tuda kanayon. Iso akababain pa ikit di na talaga. Inasaya at si kantulangin ti makisarita ken kwa na bakit? Huwan man lakay, kasaritak to. Ibagak asaan unay amang mangtud ta nakababain at talaga. Manang Terry, sapay kumaata, di mo tagidaksin dato yung ibagakwan. Anya dayta? Manang, amukag kasapulan kayo mat. Iso asapay kumata, imbes nga itad mo kada kami dagiti daduma agat gatangim ijay ili. Iawid mo laangan, manang. Ay na, pakaragsakak timang ted, minda. Iso nga awan nga rod ti rumbang apagdanagam. Ay, nakababain nga min manang. Di ka kadi agbabain, ta nagtaod mo't iti kaunggak ti panangted ko kada kayo. Ay, kwa nga min, manang. Basta, naragsakak amang ted kada kayo, minda. Iso adiyo ko mapagkadkadan, no anya dagiti mait-ited ko kada kayo. Tata Isko. Oh, sika magayam tiray. Anyat may paay ko kang kabalasan kao. Da kayo man laangan timangtad kadag ito'y si daginatang ko para kadaminda. Ha? Nagpagatang da kaday. Saan tata? Kaya't ko laang mo't aparanudan idaa, tananga bakak manen iti bingo. Adya, Da kayo lako man timangtad kadakwada tata. Awan nga min tao iji balay da. Amang ano si daan ti pusa no ibitin kulatan iji ridaw da. ay manungay ti bayad day tayo balasan kao. Ay na, jak pabayadan day ta tata. Itad ko alibre day ta para kadakwada. Kat no imbaga kini Manang Terry asaan namang mangtud kada kami.
Nagpilit, mate. Iso nga, inawat kon nalabit nga ipakpakabsat na lati bagi na kada kayaw. Iso kasjay conforme lati may itilnan kada kayaw. Huwan kat nga tatang. Ngam kababain nga rod kan kwa na. Ala imlatan, anak ko. Tamang anya pa iti makunana. No di mo alain dagiti itid na kada kayaw. Ay, amok met asan adakes ti mang tatang. Ang mas daawak lang. Takay kayat na kami nga ikan iti komporme laditan. Ala lutong nga rudin deta sida nga intid na. Mga anak mampay ditoy. Tara manak, no saan analaes ti intid na. Ni tatang met. Anya tamok ngay. Ang mga no nalaes may. Iso nga intid nan kada kayaw. Malaki din. Lutwa mo na nakaw. Isigang mo man kiday ta agigop tayaw iti digaw. Kanayo na kasta ti aramiden ni Manang Tere Mang Bianong. Kumporme ti may itid na kada kamay tunggal agudong. Oray ti amak ket mairanranod met kadagiti itid na kada kamay. Iti may sangal daw, ket Si kamot gayam manang Terry. Ay, umunag ka Ay, saanan minda. Adala ko makidawag. Apayin manang. Anyat mapaspasama kada kayo. Tumtumremot dagiti luayo. Ay, kuwa ngamin. Kasapulak ti dakkel agatad para iti pan naka-ospital ti inak. Ha? Ti amo kawanan ti inayo. Apay akulata na ospital? Kuwa, ada iti kabangibang nga ili ti inak. Nakapsut una yun. Iso ada kami laangan ti mapmapan iti ayan na. Ay, kasta Ay, pasensya kan amanang. Kunak ngamin no awanin na talaga ti inayo. Si Kamot, bakit lang arudan ni inang ko? Dagdagang pay amaunat. Ay, ala, saan mo ta kasta amanang? Kaasimot ni inang ko. Inang ko! Inang Manang ko! Terry, pirmi mo ti sangit mo. Makasangit at namin na talaga mang pampanunot iti kasasad ni inang ko. Isa pangasim ka di tapautangan nak, minda. Barang noon dati duldulin mo dita. Saan kayo ngarudan ang agsangit manang? Naglako kami mo't iti-irik idinapan alawas. Ken kasusweldo nila kay ko. Isong adamot basit igurmi Pautangan nakman nga rod, minda. San abale, tabayadan kan tumutlaang. Saan nga utang kalimutan da ito'y? Talaga nga ikagumaan kayon to abayadan. Fix man! Wan amanang, mano ayati masapul mo? Ibaga manang. kaasimot nga rod ti ina ni Manang Tere no na ospital. Wan nga rod. Kakaasi tila nga na iteng umut-utang. Pirmi asangit na. Ay, pasensya kan alakay no. Impautang ko pa'y laang jay kunam amaigatang ititarak ng taababoy. Sana bale ata, sigurado bayadan na ta ni Manang Tere. Kastamot kit ditiin unay-unay na Ang tiyam mo, nabayagan na tayo ti ina ni Manang Tere. Kastamot ti amok. Ngam kunanamot asibibiyag ken masaksakit ita. Adda kano ija kabangi-banga ili ti inana. Nay, Manang Tere, nakaumay kayo mat. Kumusta ni inang yaw? Nay, apayin Manang? Kuwa ngamin. Nagdakkel ti gastos iti pan nakaopera na. Nailumlum ako ni ti utang. Awanan ti amok nga sitgan, no di na kayo laang.
Isa pa nga siyo kadiya, tapautangan dakmanan. Aha. Sana bale, bayadan kayong tumatlaang, numalpas ti parikot ko, hindi pa naka-ospital ni inang ko. Manubay nga iti kasapulan nyo, manang. Pautangan dak ko maiti uray, 20,000 pesos. Nagdakalan. Pangasiyo, ay, nagkasyandak. Kan kasyan yun ni inang ko, masaksakit. Awan mo tikas ka, kadakala may pautang mi, manang. 20,000 manang, jay, imo nang impautang ni Minda kada kayo. Ay, sana bale, tabayadan kayong tumatlang. Oray no sa nga 10,000 a pesos nga road. No awan ti maipautang mo, aba 20,000. Pasensya ka na, no, saan mi pa maalakin ni Minda, jay, burias, tarakan mi kuma, milaw. Apay nga minaya. Kunak man no nakasaganan ti paggatang iyo. Takayat yu launay tagtarakan. Iso nga ro da jak in-inta di ti sabali jay do aburias ta insagsaganak para kada kayo. Pasensya ka na talaga. Kaya't mi launay kini Minda ti agtarakan, ngam, naipautang mi kini Manang Terry, jay, paggatang mi kumay di burias. Ha? Ni Terry at agasuraw? Kasta nga raw, agsakit ka nung amin ni inang nakat na operaan. Isa pinautangan min kasi mo. Ay saus. Inyakar ng talipuspus yun no kasta. Anya di kahit mga asawan, Milaw. Kat no nabaybayagan na natay ti ina day ja Terry. Anya? Amok ti pamilya ni Manang Terry. Takalugaran ni bakit ko idi balasang pay. Naikamang lang kami ni Manang Terry dito lugar tayo guard. No, kasta. Linuko na kami ni Manang Terry. Anya pa'y ngay. Kat no kanayin ko pa makikita di sentro makimadmad jaw. Anyan? Inalilaw na kami lagayan. Pinagkwartaan na kami laang. Ado, tinaut-utangan day jay. Style na kanupay ti mangtad iti kompormila dita na. Kalpasan na, utangan na mutin dagiti inik-ikan na. Nagtiwod ka nung arog nagbayad. Iso nga ado, ti makaap-apa na. Lakay, namin adun nagsubli-subli ta iti balay da Manang Terry. Awan na talaga. Saan ta amaranranaan? Kasla ilimlemengan na tamutan ta saanin ngagpakpakita ka data. Ilimlimangan na talakit dit awanan bain. Anya nga rod ngay ti aramiden ta itan. Masapula masingirtan Sana mabali na din natabayadan. 30,000 pesos mo tinautang na kadata. Nagregrigatan ta day jay, bakit? Saan ta pinidpitot lang ti kwartang impautang ta? Anya mo ti kastoy. Nailawlawan ta anang papautang kenkwana. Sana bale? Paliiwag no kaano ti panagawid na. Ta iso ti taimingan ta apan ang singir kan kuana. Pinalpaliiw nga rod ni lakay ko ni Manang Tere Mangbianong. Mano alawas, asaan nagpagpakita kada kami, kan saan nagawawid iti balayda. Ngem, iti may sangal daw, naranaat ni Manang Tere Mangbianong. Ket, Ni Manang Terry di adda iti tersena ni Nana Mayang Ay, Manang Tere! Manang! Nasayata naranaan ka dito Ay, adda kay gayang papanak. Ha? Ay, Manang! Para! Manang, mabitlaang! Agsarita tapay! Manang Tere! Ha? Ay, Manang Tere, mabitlaang! Di ka pa aglugan dita tricycle! Manang Tere! Baba, Ninda! Manang Tere! ti awanan bain? Marana at lang dayjay, talaga abagkalak. Kat paturayak ama oy ti dila na ngaging ka iti daga. Raul! Paglablabusin?
Itartarayan na talata ka na yon? Naglaing umutang, ngam di namat gayam kabalang tagbayad? Tiwod na babae? Manangal lilaw? Ala, Huston, di ka nagpungtot lakay. Talagang ay kakitipag nakman na, no siyak ti makaranakin ko na. So na mabalin ti kastoy? Nagbambanugan tamad dagiti inutang na kadata. Ay, makabakila ka din na oras kat no kastoy lang. Husto nga Ruden, saan ka nga gunget? Amang ano si kamot ti high blood, gapo iti nalaos apungtot mo kini Manang Terry. Ay, jak pa'y kaya ti mabalo, Raul. Anya? Mabalo adagos? Isu nga rod akal makalaang lakay. Di ka unay, tadi ka kat maunat adi na oras. Manang Terry, nasayaat mo ta na uray kamot langan na sumangpet. Anya ti masapol mo? Agpalpaliw ka di tabalay? Kapilitan tadi kamot kami ni nagpakpakita kada kami. Sipod na bisto, mitipod nung aramid mo. Ado pa'y tirumbang aramidag, di ka manaktak. Agbayad kan itinautang mo, Manang. Anya na utang? Awan utang ko kada kayo. Anya? Naglawag ti panagutang mo kada kami. Itatali ko damon ti utang mo. Awan nga rod ti utang ko kada kayo. Apay, ada kasuratan ang nakautang ka kada kayo, alaman? Nagalasan ti aramid mo, Manang Terry. Di mo matalikodan at ti utang mo kada kami. Awan nga rod ti utang ko kada kayo. Da kayo kit di ti ada utang na kanyak. Talaga do tinait-itad ko kada kayo, alinam lamot yaw. Anya? Bayadan nyo, dagiti tinait-itad ko kada kayo. Awanan kay tibayin? Si kapit daganas na mga pwede asawa? Idinto ta si kalangarodin tinakautang itinagdakkel ka na kami? Irikin ka makitam! Raul. Sige, padasam lang. Takitaag no sino ti mairik-irik itiw nagdipagbaludan no idarom ka. Anya? Awanan kay tibayin! Addan to aldaw mo, utangera kan tiwad a babae! Pinagtalikodan nga rod ni Manang Tere ti utang na kada kami, Mang Bianong. Awan mo't ti maaramidan may, kaawan ti kasuratan amang ipanagnag, ang nakautang kada kami. Madanagan at pa'y kinilakay ko, taamangan na malawanan na ni Manang Tere, gapo iti kinatangset, ken kinalaing na asumao. Tulungan na kami Mang Bianong, urayag no anya ti kapanunutam iti daytoy a problema. To'y pagayam mo a maguguran, minda iti gataran Cagayan. Minda pagayam ko, imbes a pagsasawan ken ipangtayo ni Tere, siguro alaen niyo iti nasaya at asaritaan. Taawan ti makaatiw iti natanang apan nakisao iti uray asino. Tati apoy no marubruban, dumarang met dayta a dumarang. Kasmet lang iti pungtot no marubruban a marubruban, saan agpatingga dayta, ket iso ti agbalin a puor a manguram iti saan kumaarumbeng a mauram. Kasari tayo naimbag ni Tere, tauray bayadan na kayo, iti uray sagibasit laeng, naging ga iti mabayadan na kayo. Nasaysaya ti kastan, ngem ti saan na kayo apulaos a bayadan. Liklikan ti umutang. Aginggat maliklikan, liklikan. No saan na maliklikan? Umutang laang ite kasapulan. Daytay nusan kang ngagbiag iti dayta agundaway kat permen ti panagkasapulam ay kat isu ati umno apanawen wenno daytay kasapulam iti pagpuunam iti negosyo. San kang umutang gapulang iti alahas ta agbiag kamay nga oray awan alahas mo?
Saan ka nga umutang tapno agpa-birthday party, agdebo, wenno ingrande akasar dita? Saan mo na tarigagayan ti nalabong na sagana no di mo kabailan? Anya kuma, no simple laeng, no isumot ti kabailan yaw. Ipapanain, nalpas ti ingrande akalaysa, ngem, mangrugi kayo mayt na ilumlom iti utang. Ado ti utang ti tao asaan mo kasapulan. Saan kang agpa-extensyon iti balay mo na awan kwartam, ta napigad ti umutang. Ikabkabil mo ti bagem iti peligro no nalabas ti utang mo. That's right. Kuna ti nasantuan na kasuratan, iti Proverbio Kapitulo 20 iti versikulo 27, no di mo mabayadan, alaen danto, uray pay ti idam, agpay suday ta papagayam. No di ka makabayad, alaen da ultimo pungan mo, madadael ti panaggagayem, kastametan ti dignidad. Ado, ti masasaudaken ka. Isuasakbay nga umutang, saludsudom pa'y nga umuna iti bagem. Kasapulan kaday? Dayta kaday kat itinagbaytan ti biyag ken patay? Dayta kaday kat pagpuunam tapno maadaan kay ti pamataudam? Wenno, dayta kat awan mamaay na. Wenno, aramatam laeng apang barayuboy mo. Mabalin mo nga utangin ti pagpuunam. Nang runa no inadal mo ang naimbag ti kayat mo a negosyo. Ket kabailam a patarayan, ken ipaayam iti umiso a panangasikaso, ken ikabil mo amen a kalalaingan na wenno kabailam. Angem no pangbarayuboy mo ay saanin. Saan la akwarta ti mabalin na buludain papagayam? Dagitay daduma dita, kundi bolod da iti kotse. Idinto ta mabalin damot ti magna, wenno ag tricycle, wenno aglugan iti bus. Kalpasan na ibanggam, wenno nakadalapos kapay iti tao, kabailam nga raw apaornos ti lugan, no bilang. Malaksid laeng, no, adda ag voluntaryo amang ipabulod. Ken addamet madadaan apang pariper mo no kasta ti mapasamak. Adda daytay amukket bimulod iti nangina a kwintas. Tapno makaatendar iti may sa apasken. Ayat nala may pakita nga adda at chitchilap iti tenged na. Daksang gasat, saan napupuutan kat napukaw na. Anya nga'y, di nagbayad iti nangina adi na oras, tapno masukatan na laeng. Nakautang pa'y, Awan iti umuno a lugar, tapno madisturbom laeng ti padam a tao. Pinarigat mo pa iti bagem, gapu iti panagbayad mo iti nangina, Iso ano awan, ti madadaan, nga isukat, wenno pagpariper mo dita, ay ket, saan ka na, kundi bulod wenno umutang. Ngamen, adda posibilidad na ang mapukaw, wenno madadael ti inkabuludan. Jay daduma, bumulod da pa iti blender, ti karubada. Mabalin mo mo't angal-ngalin latan dahit prutas. Iso liklikan ti bumulod. Saan ka kumangagbalin na padagsen iti sa balay? Tatunggal kita ti panagbulod, wenno panagutang, ket ibababamlaeng ti bagem. Tantandaanan nyo kumaday ta papagayam. Adda ngamin kadagitay awan tirigat na iti panagmumula. Ngem no panagaapet, alis to. Adda dita na paspasalay no amunang adda pakairanudan na. Ken ipapanan.
Uray makabayad ka, saan lata maliklikan nga adda masaudaken ka nakautang ka? Isu nga aginggat mabalbalen, liklikan ti umutang. No awan utang ay ket adayo anasaysayat Isu dagiti nay credit companies, marigatan dan nga agsinger. Ngamen, dagiti mattao, gatang ditoy, gatang dita, swipe a swipe dita. Awan mo gayam maibayad na. Nalakangamin kahit ti umutang no adda credit card. Isu dagitay daduma, permay ti panangbantay da kadagiti nakautang kadakwada. Kalpasan na, sana makabayad, lumeng dita. Kuna ti Proverbio Kapitulo 20 ket 2, versikulo 7, umutang ka ket tagabon na ka ti nagpautang ken ka. Uray daan tabadom no nadalos. Uray daanan ti may sang arwatan basta agan andar pailaeng. Ket saan mo nga utang ay ket ati mo pa'y daytay nagpintas ken kabarbaro ti bado da ngem utang met. Saan ka nga umutang iti babaan ti otoridad mo? Kasana nasayat dayta? No sika ket maysa boss ket umutang ka iti clerk mo wenno kadagiti taom, siyempre, pautangan da ka, gaputa adan ka iti otoridad. Angem, into nagangay, agabsi absendan, dimmet masita ida, ngamen, adda utang mo kadakwada. Anya pa'y papagayam, daytoy pa'y, saan ka nga umutang ti adda romantic interest na ken ka? Taintun kwan, si kanton ti bayad na. Isu asaan mo amabalen ti umutang iti agar-aram ken ka. Dagitay aggusto ken ka. Jay aggusto iti anak mo. Kalpasan na utangam, anyan tungay ti bayad na. Isu nga alagadan tayo kuma ti panagtepel iti pagayatan tayo, agumastos. Umutang laeng iti kabaila na bayadan. Umutang akman, bayadak to inton katapusan. Angem, katapusan magayam ti lubong. Kasano ngay dayta? Isu arumbay nga adda schedule ti panagbayad. Ketong palam adya inkarim a panagbayad mo, tapno saan ang madadael ti panaggayem wenno langin yaw. Laglagipan, iti nagbayutan ti biyag ken patay, parikot iti salun at emergency, dagita ti saan ang nakababain a pakautangam, daytay pagpuunam iti sigurado a negosyo, tapno mapasayat mo ti biyag mo. Adda ka dita pautangan nakman iti 50 mil, pagpuunak naglako iti palengke, angem, kung kuna na lang dayta tapno nalakam a pautangan, angem nunay kamon, agbaliwen ti istorya. Nagkapoy magayam kung kunanan taon. Ado ti madadael, iti panaggayem, gapulaeng iti utang. May mayat no adda kasuratan no utang ti saritaan. That's right. Ngamen, masansan madan iti amnesia wenno detay panagkabawan no adda utang na. Agkit-kita kayo ijay kasaran, lamayan, wenno anya pa'y dayta apaskan, daytay dandani pa yan agdengep dagiti naipingping yaw nga iwa iti lechon. Ay ket madanagan kan anak kautang tamangan no bigla da ka asingiran. No maminsan, jay pa yan nagpautang di mabainan nga agsinger. Gapo iti kinatiwad jay nakautang. Iswa nasay saya aten jay adda kasuratan yaw tapno maliklikan ti amnesia. Wino dayte pan nakalipat,
Nagas mo lang tikat ko asawan. Mala, kasta nga ruden papagayam, aging gaiti sumarunaw, pumakada manantoy numotoy biyang. Que Dios nos bendiga a todos. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!